Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, oix haiz longc hnyouv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih oc. Tov zuiz mienh muoz, mienh heuc yie oc. Hnangv nor se bun ziangh hoc nduov wuov, bun doz fin-saeng oc, ih muonz bun doz fin-saeng dorh yie mbuo, ninh baeng gorngv baeng bieiv dorh yie mbuo yietc zungv nyei naaiv. Mangc gaax maaih deix siang nyei, maaih deix loz nyei, mangc gaax fin-saeng, bun ziangh hoc fin-saeng. O, laengz zingh fin-saeng. Laengz jiex tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz dongh liouh hnyouv mongh dienx taaih. A'hneiv haic, yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en beu ziux goux jienv mbuo yietc zungv duqv Ziouv nyei baengh orn jiex daaih. Yie mbuo se dauh dauh baengh orn nyei. Ih muonz se maaih wuov Leiz caux Sen maiv caux yie mbuo cuotv duqv, mv baac ninh mbuo baengh orn nyei lorqc, se maaih ganh nyungc daaih baeng jienv ninh mbuo hnangv. Hnangv naaic yie mbuo dauh dauh se baengh orn nyei, yaac hnamv jienv mienh muoz dauh dauh yaac fih hnangv, hnangv yie mbuo nor duqv maaih baengh orn. Ih muonz aengx caux jienv bieqc daaih juangc jienv mangc dienx taaih, muangx dienx taaih oc. Liuz hnangv yie gau nor, jiez gorn mbuo duqv Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yaac duqv Ziouv Tin-Hungh dorh jienv mbuo. Liuz tov Ziouv nyei bou kaiv fuqv fin-saeng daux gaux bun mbuo jiez gorn oc. Bun yie daux gaux fai? Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo nyei hlang haic hlo haic nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, dor-ziec dor-ziec meih Ziouv. Ih muonz meih dorh jienv yie mbuo maaih qangx cuotv naaiv dienx taaih daaih fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo tov meih tengx dorh yie mbuo. Mv gorngv yie mbuo gorngv nyei joux joux waac fai yie mbuo porv mengh nyei Ging-Sou fai yie mbuo zoux nyei zingh ginx yietc zungv, bun meih Ziouv duqv zipv njang-laangc yaac haih orn mienh nyei hnyouv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo bieqc naaiv se maiv zeiz yie mbuo lorz mengh dauh, mv baac yie mbuo zuqc yie mbuo oix lorz hnangv nor lorz qangx fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh, dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Yaac jangx taux Sen caux ndau wuov Leiz mv duqv bieqc weic zuqc ninh mbuo maaih gong nyauv fai norm baav dorngx maiv mbienc yiem internet nyei ziangh qangx. Tov meih Ziouv Tin-Hungh yaac jangx taux ninh mbuo, yaac dorh jienv ninh mbuo nyei gong-bou mingh wuov ndaangc oc, yaac ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo. Yaac laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, ih muonz ndau wuov Tet duqv caux jienv yie mbuo yiem naaiv fu-sux meih Ziouv yiem naaiv dienx taaih, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo tov juix norm ziouc bun meih, yaac tov juix yie mbuo yietc zungv muangx dienx taaih mienh yietc zungv bun meih tengx dorh jienv yie mbuo laanh orn laanh nyei hnyouv oc. Yie mbuo dor-ziec daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Liuz ih muonz yie hnamv daaih mbuo cuotv bieqc daaih mbuo se bueix maaih yietc dauh siang nyei ziangh hoc aav dangh mbuo duqv haiz dongh naaiv dauh siang nyei bieqc daaih liuz bun mengh taux ninh ganh nyei nza'hmien buonc gong zoux yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm jiu-baang ziex nyungc. Liuz yaac fih hnangv nyei, aav dangh yie mbuo aengx gorngv dongh yie mbuo yietc norm leiz-baaix jiex daaih zoux nyungc ndaangc, mbuo oix taux kang liuz mbuo lomh nzoih juangc jienv mongh yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Liuz tov Ziouv nyei bou kaiv fuqv saeng kungx yietc diuh nzung cuotv daaih ceng Ziouv. Ok. Diuh nzung se, fin-saeng, diuh nzung nyei nzung mbuo gorngv yiem seix zaangc yiem naaiv norm baamh gen oc, yiem naaiv norm baamh gen seix zaangc. Se mbuo seix muangx gaax oc, mbuo seix muangx gaax. Tin-dorngh mangc njiec, lungh ndiev buangh nzaeng zuiz. Ninh heuc mun haiv mbuo zoux zuiz, weic mbuo maaih muangx waac. Ziouv daaih nyei hnoi gengh taux faaux naaiv, baamh mienh ziouc leiz gorx Ziouv Tin-Hungh. Zoux kungx morngh nyei sic maiv benx, taux wuov hnoi ziouc maiv hiuv meih. Baamh mienh aengx ganh hnyouv, hnamv zoux jienv zuiz-mingh, Ziouv zuqc nzauh jienv jauv. Taux lungh hnangv kaux ndau yaac aav, Ziouv maaih lamh kaux dorngx. Tov mbuo dauh dauh goiv hnyouv nzuonx daaih, sienx wuonx Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Yesu aengx daaih nyei wuov hnoi, Ziouv duqv buangh yiem wuov tin-dorngh. Tov mbuo dauh dauh goiv hnyouv nzuonx daaih, sienx wuonx Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Yesu aengx daaih nyei wuov hnoi, Ziouv duqv buangh yiem wuov tin-dorngh. Yesu aengx daaih nyei wuov hnoi, Ziouv duqv buangh yiem wuov tin-dorngh. Fin-saeng aac, fin-saeng gengh koi micro oc. Tov zuiz oc, guon jienv. Ndau wuov, laengz zingh deix mienh muoz, dongh buatc dongh mbuo muoz. Liuz naaiv caux ndau wuov buatc taetv ndutv mingh, faaux daaih daaih, nor se bun ziouc oc, fin-saeng oc, fin-saeng mv dongh fin-saeng. Laengz zingh mbuo juangc jienv duqv muangx haic, yietc guanh mienh lunx mienh juangc jienv ceng Ziouv orqc. Hiuv duqv mbuo muangx liuz mv diuh nzung mbuo hnangv haaix nor hnamv. Yie ganh nor zipv duqv ninh nyei nzung nyei eix se daaih Tin-Hungh hnamv mbuo daaih baamh gen fiqv mbuo nyei zuiz, zuoqc mbuo nzuonx daaih, gaanv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv. Liuz taux Ziouv daaih mbuo norm hnoi mbuo duqv buangh. Yie haiz setv mueiz joux waac dongh taux nyei hnyouv nyei. Nzunc baav mbuo duqv laanh buatc laanh yiem naaiv, mbuo haih hmien buatc hmien, haih gorngv waac, mv baac taux tin-dorngh baav mbuo laanh mv duqv buatc laanh. Weic haaix diuc? Weic maaih dauh sienx duqv taux dunh yunh, maaih dauh sienx taux ndaamv-jauv ndaamv-dingh guangc mingh. Yiem yie mbuo jiu-baang maaih dauh jiu-baang mienh gox, ninh taan Ziouv nyei waac, ninh longc wuov 10 dauh m'sieqv dorn maaih biaa dauh hmz, maaih biaa dauh guai. Ninh zorqv yietc norm hoc-dauh daaih, yie haih tengx duqv yie taux ih zanc. Ninh gorngv heuc naaiv nor, diemv zieqc sienx fim nyei daan. Weic naaiv dongh wuov mbuo duqv muangx haic ninh mbuo baaux nzung cuotv daaih, tov mbuo daux gaux weic ninh mbuo, tengx laanh tengx laanh diemv zieqc sienx fim nyei daan. Ih jaax hnoi naaiv baamh gen nyei nziaaux camv haic, njien-youh, baengh orn, zinh nyaanh, mengh dauh mengh hoc, nziaaux daaih oix mbuonc daic mbuo nyei sienx fim. Tov laanh tengx laanh daux gaux. Tov daux gaux weic dongh mv deix baaux nzung guanh liuz maaih buonc nyei tengx jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo sienx fim eix jorm faaux, hiaangx faaux oc. Laengz zingh yietc zungv. Laengz zingh dongh mienh lunx mienh baaux nzung ceng Ziouv jiex daaih. Hiuv duqv dongh deix mienh lunx mienh corc mangc jienv dienx taaih yiem naaiv nyei fai? Liuz tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun meih mbuo yietc zungv oc. Bun meih mbuo jorm hnyouv, maaih zingh nyeic, maaih cong-mengh, aengx zoux duqv camv diuh nzung. Liuz gunv aengx fungx daaih liuz bun Ziouv nyei bou Kaeqv Fuqv Fin-Saeng fai caux naaiv ziex dauh Ziouv nyei bou yiem naaiv za'gengh nqa'haav hingv aengx bungx duqv orn hnyouv taux camv mienh. Laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Taux naaiv mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx dongh wuov yietc norm leiz-baaix jiex daaih dongh Ziouv nyei bou fai ziex dauh youz ziex dauh dorc naaiv fai muoc naaiv yietc norm leiz-baaix jiex daaih zoux deix haaix nyungc gong liuz ndaangc jiex tov Kaeqv Fuqv Fin-Saeng oc. Liuz gorngv taux yietc norm leiz-baaix jiex daaih zoux deix haaix nyungc gong, taux Kaeqv Fuqv Fin-Saeng liuz taux Guei Sen Fin-Saeng oc. Taux Guei Sen Fin-Saeng, taux Guei Sen Fin-Saeng liuz taux ndau naaiv Muoc Naaiv Waangc. Liuz taux Muoc Naaiv Waangc liuz, ziangh hoc aengx gauh ndaauv diqv dien liuz tov taux naaiv Muoc Taetv Zingh. Liuz Muoc Taetv Zingh nor gunv longc ziangh hoc ndaauv diqv dien, weic zuqc yie mbuo nor ndaangc yie mbuo duqv zorqv yieqv, yie mbuo duqv bun mengh yie mbuo nor mienh muoz doic hiuv camv deix aqv. Liuz maaih wuov Muoc Taetv Zingh nor hnamv daaih yie mbuo siang nyei bieqc daaih liuz gunv longc 5 buon 10 buon bun mengh taux wuov muoc nyei nza'hmien buonc. Liuz jiez gorn tov Kaeqv Fuqv Fin-Saeng ndaangc. Laengz zingh oc, laengz zingh Fin-Saeng. Jiex daaih nor daaih yiem naaiv dienx taaih zoux dienx taaih nyei gong oc. Liuz nor fei lengc jeiv nyei nor jiex daaih norm leiz-baaix, leiz-baaix luoqc, leiz-baaix hnoi se duqv nzuonx mingh wuov jiex mangc maa. Nyei maa corc yiem nyei, nyei maa naaiv gox haic. Ih zanc naaiv se duqv 80, 90 lorqc, 90 nyei dorngx, 80, 90 nyei dorngx. Weic zuqc yie benx da'faam wuov dauh dorn oc, da'faam dauh dorn yie maaih i dauh gorx, maaih dauh muoc. Yie benx da'faam dauh dorn, hiuv duqv gorngv nyei mbuo zunv daaih gox, liuz naaiv aengx maa naaiv gengh gox haic. Mv baac corc laengz zingh Tin-Hungh, ninh corc mv bueix coux, ninh zungv daaih zoux zueiz jienv jiez sin yangh mingh yangh daaih. Haiz buatc ninh henv nyei, haiz longc hnyouv haic. Nzunc baav mbuo zungv mv duqv qangx mingh nitv ninh nyei sin-hlen mangc ninh fai tengx ninh hnamv buoz zaux la'haaix. Mv baac hnangv yietc norm i norm leiz-baaix nzuonx mingh mangc ninh, leiz-baaix nzuonx mingh mangc ninh, buatc ninh henv nyei. Se laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se yietc nyungc dongh Tin-Hungh dorh jienv haiz longc hnyouv haic. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc jiex daaih yietc norm leiz-baaix se mv norm qangx se duqv caux maa, duqv mingh tengx deix maa zoux deix ndau wuov ninh nyei gong-buonc, ninh nyei yiem laamz nyei jauv la'haaix, ninh nyei zoux fai nyanc hopv nyei jauv la'haaix, bueix nyei dorngx hnyouv dorngx la'haaix, duqv tengx ninh mbenc deix jaa-sic la'haaix bun ninh se longc hnyouv. Se maaih mbuoqc naaiv hnangv oc, saeng. Tov juix ziangh hoc piex bun Ziex Guei Sen fin-saeng oc. Tov yie mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, dongh wuov mbuo liouh hnyouv, mbuo guangc jienv ziangh hoc daaih muangx dienx taaih nyei waac oc. Laengz zingh Ziouv nyei en, ih zanc yie maaih qangx taan deix taux dongh wuov jiex daaih yietc norm leiz-baaix yie duqv zoux nyei gong. Cuotv liuz mbenc sou lo haaix, lorz nyanc lorz hopv fai aqv, ndau wuov nyei gong se mbuoqc naaic. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei en, daaih caamx nor, maaih mbuo Iu-Mienh fin-saeng daaih njaaux taux lengc jeiv se Iu-Mienh Ging-Sou oc. Yie mbuo nor, mbuo benx yie mbuo, yie nor benx Iu-Mienh nyei mv baac nor, gorngv taux wuov mienh waac fai mbuo Ging-Sou nyei Iu-Mienh waac nor mv nangc mbiaangc. Hnangv naaic nor yie daaih oix zuqc jiez gorn aengx mingh doqc oc. Laengz zingh Ziouv nyei en, bun yie maaih ziangh hoc aengx jiez gorn doqc mbuo nyei Ging-Sou waac benx Iu-Mienh nzaangc oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Liuz muoz naaiv waangc aac, tov muoz naaiv waangc gorngv taux dongh yietc norm leiz-baaix jiex daaih zoux nyungc oc. Laengz zingh fin-saeng oc, aengx zorqv yie yietc zungv mienh muoz yiem naaiv dienx taaih, aengx yietc norm leiz-baaix jiex daaih aengx buangh doic yiem naaiv. Yietc norm leiz-baaix jiex daaih cuotv liuz zoux gong nor, yiem leiz-baaix hnoi yie mbuo duqv zoux leiz-baaix i nzunc, yietc baan nor yiem lungh ndorm zanc yie mbuo nyei dorngx. Aengx taux lungh aanx wuov baan yie mbuo mingh ganh norm jiu-baang mingh caux ninh mbuo. Yiem wuov maaih deix Singapore nyei Janx daaih, ninh mbuo zoux leiz-baaix, ninh mbuo baaux nzung kuv muangx haic liuz, ninh mbuo aengx maaih zoux leiz-baaix nyei jauv sic nor, ninh mbuo zoux duqv longx haic, bun mbuo bieqc mingh muangx, bieqc mingh caux ninh mbuo zoux leiz-baaix nor, mbuo haiz bieqc duqv taux Tin-Hungh nyei njang-laangc nyei, aengx laengz zingh haic. Cuotv liuz naaiv nor, yietc zungv se longx nyei, laengz zingh Tin-Hungh. Liuz taux yietc dauh siang-mienh yiem ih muonz se ndau naaiv, muoz Tengv Zingh aqv oc. Liuz mbuo hnangv daaih maaih camv mienh zuov jienv nyei oc, hiuv taux muoz Tengv Zingh nyei nza'hmien buonc dongh ziex nyungc jauv. Liuz tov muoz Tengv Zingh gorngv deix bun mienh muoz duqv hiuv oc. Tov juix ziangh hoc yiem muoz Tengv Zingh. Zorqv yie yietc zungv mienh muoz doic oc. Laengz zingh Tin-Hungh dongh ndau maaih qangx duqv bieqc naaiv dienx taaih daaih duqv buangh mienh muoz doic oc. Yie se benx siang-mienh nyei, hnangv naaic naaiv yie sin fingx nzengc nyei oc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, hiuv gorngv Tin-Hungh caux jienv mbuo yiem naaiv liuz aengx maaih qangx duqv juangc jienv buangh doic yiem naaiv dienx taaih oc. Yie nyei mbuox heuc Tengv Zingh oc. Yie benx Leiz-Liouh Mienh. Yie yiem Zong Fuv Laangc oc, yiem Fingx Haaix Zong Fuv Laangc daaih oc. Yie benx Liouh Yauh Zingh nyei sieqv oc. Yie mbuo maaih buo muoz. Yie benx mbu'ndongx wuov dauh, yie benx nduqc dauh sieqv hnangv oc. Liuz yie nyei hmuangv doic domh mienh yietc zungv gaengh maaih haaix dauh sienx Ziouv oc. Yie ganh benx da'yietv wuov dauh, mv baac hnamv, maaih lamh hnamv gorngv Ziouv Tin-Hungh manc-manc dorh ninh mbuo ganh jienv daaih sienx oc. Yietc zanc yie dorng jaa mi'aqv oc. Yie dorng jaa mi'aqv, mv baac mv gaengh maaih fu'jueiv. Yie mbuo daux gaux zuov jienv Tin-Hungh, nqa'haav hnangv haaix nor dorh yie mbuo oc. Mv baac maaih lamh hnamv nyei oc. Liuz aengx yietc zanc yie caux yie nyei jangc dorn juangc jienv caux Jiem En Fin-Saeng mbuo yiem naaiv Zingh Maix jiu-baang fu-sux Tin-Hungh oc. Yie mbuo i hmuangv maaih buonc tengx dorh nzung, dorh nzung la'haaix, dorh leiz-baaix la'haaix oc. Fin-saeng, yie tov tipv mv dien oc, wuov naaiv Tengv ninh mbuo benx zuqc wuov jiu-baang mienh gox, mv zeiz mienh gox lorqc, mv baac se mbuo mienh waac heuc jiu-baang mienh gox, weic zuqc ninh mbuo benx mangc jiu-baang nyei mienh. Jiem En Fin-Saeng se benx fin-saeng, ninh mbuo i hmuangv zungv maaih buonc mangc jiu-baang, tengx jiu-baang, gouv jiu-baang, hnangv buonc longx hnyouv haic. Naaiv se heuc Tengv daaih buangh mbuo se hiuv duqv gorngv mbuo duqv buangh doic ndaangc liuz naaiv hnamv daaih maiv lauh oc, se gorngv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei jauv, Tin-Hungh dorh nor, mbuo aengx duqv daaih buangh yiem ninh mbuo jiu-baang. Hnangv naaiv nor, se daaih heuc Tengv daaih buangh ndaangc liuz naaiv mbuo caux jienv mbuo jiu tong deix oc. Liuz nor, zinh ziangx Tengv aac, yie haiz meih gorngv deix nor gorngv meih die maa mbuo fai mienh muoz gorx youz mv duqv sienx Ziouv, meih nduqc dauh sienx Ziouv hnangv. Tov meih bun dien bun yie mbuo hiuv duqv gorngv meih hnangv nor sienx Ziouv, hnangv nor sienx Ziouv daaih, hnangv nor buangh Ziouv daaih, hnangv nor sienx Yesu. Yie nyei domh mienh ninh mbuo, yie mbuo domh mienh daaih, yie mbuo daaih hnangv hongh mienh nor mv duqv sienx Ziouv oc. Domh mienh gux ong mbuo haiz wuov daaih zaangc mienv, zaangc hnangv nor ong-taaix oc. Yie daaih faix cuotv seix faix nyei daaih, domh mienh daaih tengx zoux wuonh daaih hnangv mbuo mienh sienx nyei jauv nor oc. Liuz yie naaiv haaix jangx dongh ndau mbuo nyei mienh gorngv naaiv hnangv nor gorngv yie naaic wuonc qiex aiv aqv, gorqv-kaeqv. Wuonc qiex aiv liuz yie kungx zuqc mienv muoqv hnangv aqv. Kungx zuqc mienv muoqv bun yie mv longx hnangv. Yie mbuo maaih buo muoz mv baac yie benx nduqc dauh dongh ndau haaix zanc yaac oix zuqc mbouv cuotv mienv hnangv nyungc wuov, mbouv cuotv gorngv mienv muoqv la'haaix hnangv nor hnangv. Liuz zoux bun yie haiz, haiz haaix jangx haiz maiv lamh hnamv yaac maiv maaih yietc deix njien-youh oc. Liuz haaix jangx mbuo hoic haic domh mienh, hoic haic hmuangv doic, muoz-doic la'haaix nor. Liuz dongh ndau yie hlo, yie doqc ziangx haaix dorngh, bieqc domh haaix dorngx wuov liuz yie zuqc leih domh mienh yiem yie mbuo laangz njiec naaiv Zingh Maix daaih doqc domh haaix dorngx wuov orqc. Liuz aeqv, yie jangx taux haic mbuo Iu-Mienh, weic zuqc mbuo daaih yiem Janx nyei dorngx deix nyei fai, liuz mbuo jangx zuqc haic mbuo nyei laangz, jangx zuqc haic mbuo nyei waac, jangx zuqc haic mbuo nyei mienh orqc. Liuz hnangv naaic, maaih doic yiem ndiev Zingh Haiv daaih, ninh mbuo daaih naaiv Zingh Maix liuz ninh mbuo gorngv se, O, naaiv Zingh Maix mv baac maaih jiu-baang, maaih mienh nyei. Heuc yie hnangv gorngv la'baaix hnoi dongh ndau yie mv doqc sou wuov orqc. Se gorngv yie ndoqc naaiv heuc yie mingh huaav jiu-baang lorz mienh njaaux maah, maaih mienh yiem Zingh Maix nyei nor, yie ziouc haiz a'hneiv gorx orqc, weic zuqc hiuv gorngv mbuo yiem Janx nyei lomc aqv. Haiz gorngv, O, naaiv naaic maaih mienh nyei nor, haiz hnyouv longx haic liuz aqv. Ninh mbuo heuc yie mingh lorz ninh mbuo huaav jiu-baang maah, naaic yie zuqc mingh lorz ninh mbuo huaav jiu-baang orqc. Liuz aeqv, maaih qangx bieqc wuov jiu-baang mingh, buatc ninh mbuo zoux leiz-baaix, buatc Giduc mienh zoux leiz-baaix. Liuz ninh mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh orqc. Liuz yie haiz a'hneiv haic weic zuqc maaih yietc nyungc njien-youh ndau ninh mv hnangv ndau mbuo maaih jiex nor. Ninh mbuo baaux nyei nzung naaic benx waac dongh ndau yie bieqc hnyouv duqv nyei nyungc waac. Dongh ndau mbuo faix nyei mbuo kungx muangx haiz nduov mienh gox mienh baaux nzung eix zeiz nyei fai? Nzung eix. Liuz mbuo fu'jueiv naaic mbuo mv haih hiuv eix leiz aqv. Muangx zungv zorqv mv cuotv waac yaac mv hiuv eix leiz. Liuz yie daaih naaic jiu-baang naaic ninh mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh naaic ninh mbuo benx waac yietc norm yietc norm daaih yietc joux yietc joux daaih yie hiuv duqv nyei liuz yaac benx waac dongh ndau haiz orn hnyouv, benx waac ndau haiz ninh tengx ceng Tin-Hungh, ceng Ziouv benx longx nyei waac hnangv nyungc wuov. Liuz ninh mbuo ziux, ninh mbuo aengx nzaangc faaux wuov slide daaih naaic, maaih norm baav nzaangc yie yaac doqc duqv cuotv nyei, maaih norm baav nzaangc yie yaac doqc duqv cuotv nyei mv baac doqc mv horpc nyei qiex aqv. Weic zuqc ninh mbuo gaav Janx-Taiv nyei nzaangc daaih fiev benx mienh nyei qiex. Hnangv naaic yie mv nangc hiuv liuz aqv. Nqa'haav zoux ziangx leiz-baaix liuz, Jiem En fin-saeng orqc, ninh benx fin-saeng yiem naaic jiu-baang. Ninh daaih caux yie gorngv waac la'haaix liuz, gorngv waac zipv yie laaix, weic zuqc yie daaih naaic daaux nzunc zeiz nyei fai. Ninh mbuo daaih gorngv waac zipv yie la'haaix liuz, ninh mbuo naaic yie gaax yie haiz hnangv haaix nor deix liuz yie naaic taux ninh mbuo taux nzaangc nyei jauv orqc. Liuz ninh mbuo gorngv naaic gaax yie oix hoqc nyei fai, oix hoqc nyei fai, gorngv se gorngv oix hoqc, oix haih doqc duqv cuotv yaac haih bieqc hnyouv duqv naaiv ninh mbuo a'hneiv njaaux orqc. Yie mv baac hnamv gorngv, O, cingx hnangv ninh mbuo ndongc naaic hnyouv longx, naaic gaax zuqc nzengc nyaanh nyei fai? Ninh mbuo gorngv mv zuqc nzengc nyaanh. Ninh mbuo sorc aengx mingh taux huaav nyei domh haaix dorngx mingh lorz yie liuz aeqv, yietc norm leiz-baaix mingh nzunc. Hnangv gorngv yie maaih hnyouv oix doqc naaic, ninh mbuo mingh lorz naaic, yie gorngv, O, ninh mbuo za'gengh maaih hnyouv haic liuz. Dongh zanc yie hnamv daaih yie mv baac oix hiuv haic mienh nyei nzaangc haih doqc duqv cuotv mbuo ganh nyei waac nyei nzaangc nyungc waac. Liuz aeqv, norm-norm leiz-baaix naaic fin-saeng mbuo leiz-baaix nyeic, norm-norm leiz-baaix nyeic, dongh hmuangx hitv naaiv orqc, fin-saeng mbuo ninh mbuo mingh huaav domh haaix dorngx lorz yie orqc, nyanc lungh hmuangx hnaangx liuz naaic, ninh mbuo mingh lorz yie liuz aqv, mingh njaaux nzaangc, njaaux nzaangc, njaaux waac yie orqc. Liuz ninh mbuo njaaux nyei, fin-saeng njaaux nyei sou naaic ninh longc Ging-Sou nyei njaaux louc daaih njaaux yie orqc. Gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix lungh zeix ndau. Hnangv naaic yie naaic jiez gorn hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv naaic se hoqc nzaangc, hoqc nzaangc liuz aqv, doqc jienv mingh, doqc jienv mingh naaic yie kungx maaih waac naaic taux Ziouv Tin-Hungh za'gengh maaih nyei fai hnangv haaix nor. Hnangv naaic hnangv gorngv Ziouv Tin-Hungh za'gengh maaih naaic ninh hnangv haaix nor youc caux yie naaic hnangv naaiv gorngv gorqv-baeqv hnangv. เหมือนพระเจ้าเกี่ยวอะไรกับเยีย nyungc wuov, yie sienx mienh orqc, yie mv duqv sienx Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh hnangv nor maaih buonc, hnangv haaix nor maaih buonc yiem yie maengc fai, yie maaih waac naaic taux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv orqc. Camv mbuo fu'jueiv nyei, mbuo fu'jueiv naaic mbuo haiz mienh nyei gouv naaic camv orqc, gorngv mbuo mienh naaic hnangv haaix nor cuotv seix zeiz nyei fai, mbuo haiz gouv orqc, gorngv hello, hello fai wuom yiemx lungh ndiev fai naaiv deix gouv mbuo faix wuov zanc mbuo haiz jiex nyei fai. Nor mbuo muangx haiz mbuo ong-gux gorngv gouv caux Ging-Sou gorngv aqv, aav lamh aav lamh fih hnangv nyei mv baac ninh mv zien nyungc wuov. Liuz mbuo daaih doqc Ging-Sou ninh gengh maaih yietv maaih, daaih buatc nduov wuov Ging-Sou fiev naaic maaih yietv maaih nyeic nyei gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix mienh, mbuo mienh hnangv haaix nor cuotv yiem, hnangv haaix nor nqoi hnyangx jangv mingh taux nduov naaiv baamh gen nor la'haaix nyei. Ov, zoux bun yie haiz oix hiuv duqv Ziouv. Liuz aengx yie yiem maaih hnyouv oix hiuv duqv m'dauh Ziouv nyei, mv baac yietc diuc yie domh mienh yaac maiv sienx oc, yie yaac mv hiuv duqv oix hnangv haaix nor sienx. Mv baac yie mv hnamv gorngv yie sienx Ziouv nor, dongh zanc naaic yie hnamv gorngv yie oix doqc nzaangc hnangv. Mv baac dongh ndau yietc diuc gorngv taux nduov, yie naaic maiv maaih doic janx-daic. Yie yiem haaix dorngx, dongh haaix dorngx naaic mbuo yiem nduov ninh mbuo nyei หอพัก, ninh mbuo dorngx hitv wuov naaic camv nyei oc. Liuz aeqv, ninh mbuo maaih ziex nyungc ziex nyungc janx-daic gouv aqv, gorngv haeqv mbuo nyungc waac gorngv mv ndau norm ndiangx gorn naaic maaih haaix nor haaix nor, mv norm gen naaic maaih ziex janx-daic haaix nor haiz gorngv haeqv mbuo liuz mbuo haiz gamh nziex oc. Liuz haiz haaix zanc hnyouv haaix zanc yaac gamh nziex zungv yiem. Liuz maaih ih hnoi fin-saeng gorngv taux Ziouv Yesu nyei jauv, Ziouv Yesu haeqv mienv oc, haeqv zunc mienv, zunc mienv nyei jauv. Ziouv Yesu maaih hatc maaz oc. Liuz aqv, yie zuqc aengx maaih waac naaic taux gorngv taux Ziouv Yesu nyei hatc maaz ndau maaih qaqv hingh jiex mienv la'haaix oc, hingh jiex mienv, hingh jiex janx-daic la'haaix oc. Liuz aqv, fin-saeng mbuox yie gorngv, yie gamh nziex janx-daic, mv baac janx-daic fai mienv naaic gamh nziex Ziouv Yesu. Se gorngv yie yiem Ziouv Yesu, yiem Ziouv Yesu gu'nyuoz naaic, yie maaih qaqv hingh jiex mienv, hingh jiex janx-daic oc. Liuz a'jang yie gorngv taux gorngv yie naaic wuonc qiex aiv nzengc nyei fai, haaix zanc yaac goux cuotv gorngv zuqc sipv wuov sipv naaiv nyungc waac. Liuz yietc diuc naaic yie haiz gorngv haaix zanc yie hoic haic nyei domh mienh nor, deix baav naaic, mbuo cuotv gorngv zuqc longc haaix nyungc jai, zuqc longc haaix nyungc dungz, zuqc hnangv haaix nor mbenc mienv la'haaix naaic, mbuo haiz muonc haic aqv. Mv baac domh mienh naaic ninh mbuo kouv, mv baac ninh mbuo zuqc zoux weic zuqc hnangv naaiv, weic zuqc ninh mbuo zuqc caangv mbuo nyei lingh wuonh nzengc nyei fai. Liuz yie daaih muangx haiz taux Ziouv Yesu nyei jauv naaic, yie haiz Ziouv Yesu ninh zorqv ninh ganh nyei maengc benx ga'naaiv-ziec aqv, benx ga'naaiv-ziec ndongc ndau yietc cing-nzengc nyei ga'naaiv-ziec, daic yietc nzunc liuz, daic yietc nzunc weic mbuo liuz maaiz mbuo nyei lingh wuonh nzuonx nzengc nyungc waac. Mv zuqc aengx hnangv ndau jai dungz nor, daic yietc nzunc aengx daic yietc nzunc, daic yietc baan aengx daic yietc baan, aqv zuqc aav dangh lorz dungz, aav dangh lorz jai nor la'haaix, haiz mv liuz yietc dangh nyungc waac. Liuz mv baac haiz taux gorngv Ziouv Yesu ninh hnamv haic yie, ninh zorqv ninh ganh nyei maengc weic daaih div yie, maaiz yie cuotv zuiz nyei qaqv liuz, njaaux yie benx cing-nzengc mienh oc. Liuz aengx dorh yie nzuonx taux Tin-Hungh horpc hnyouv. Liuz aengx ninh hnamv yie la'haaix deix jauv liuz zoux bun yie hiuv gorngv tov ndaangc yie mv baac hnamv gorngv yie mv zeiz baamz zuiz nyei mienh oc. Yie hnamv gorngv yie benx yietc dauh kuv sieqv, kuv fu'jueiv dongh ndau muangx domh mienh nyei waac oc. Mv baac yie mv hnamv gorngv yie benx zuiz-mienh. Mv baac daaih muangx Ziouv Yesu nyei jauv liuz yie hiuv gorngv, o, naaiv baamh gen dauh dauh benx baamh, dauh dauh baamh mienh benx zuiz-mienh oc. Liuz aeqv, mbuo ganh mv maaih qaqv fai mv maaih lingc haih hingh jiex mbuo nyei zuiz fai dorh mbuo jiex duqv mbuo nyei nyutc zeiv nor, jiex duqv mbuo ganh nyei nyutc zeiv, dongh ndau gunv jienv mbuo nyungc waac. Cuotv liuz, Ziouv Yesu ninh bun mbuo maaih siang-maengc yiem ninh. Liuz hnangv naaic yie zorqv nyungc-nyungc ndau ndau yie hoqc hiuv gorngv Ziouv Yesu ninh benx cing-nzengc nyei ga'naaiv-ziec, ninh benx Tin-Hungh, ninh hnamv haic yie, ninh njiec naaiv baamh gen daaih weic daic div yie yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Ninh daic yietc nzunc hnangv, tengx duqv yie yietc liuz. Da'faanh yie sienx kaux ninh naaiv, yie duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh laengz gorngv yie sienx kaux ninh, yie benx ninh nyei sieqv, yie maaih qaqv, yie haih maaih qaqv hingh jiex mienv nyei qaqv, maaih qaqv hingh jiex janx-daic fai yie gamh nziex nyei jauv. Hnangv naaic yie zuqc daux gaux zipv ninh benx yie nyei Ziouv yiem yie nyei ziangh maengc oc. Yiem 2008 wuov oc, yie daux gaux zipv Ziouv benx Ziouv, benx yie nyei Ziouv yiem yie nyei maengc. Liuz yie sienx liuz Ziouv, yie nyei domh mienh mv baac, kov ndaangc nyei domh mienh mv baac mv duqv daanh yie oc. Ninh mbuo gorngv haaix nyungc njaaux mv baac njaaux duqv yaauc nyei, mv baac ninh mbuo mv laaic gorngv yie za'gengh mingh kov ndaangc yie gorngv yie hoqc nzaangc deix nyei fai, mv baac yie hoqc hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh camv jienv mingh naaic, yie hoqc hiuv zien leiz camv jienv mingh liuz yie nqa'haav yie zipv Ziouv benx yie nyei Njoux Ziouv oc. Liuz yie mbuox nyei domh mienh, nyei domh mienh ninh mbuo mv baac mv duqv hemx yie mun lorqc, mv baac yietc diuc ndau aa die gorngv yie mun, yie haiz mun hnyouv naaic, ninh gorngv mbuox yie gorngv, se gorngv yie benx ninh mbuo nyei sieqv naaic, ninh mbuo sienx haaix nyungc yie horpc zuqc gan ninh mbuo sienx. Mv baac hnangv gorngv yie mv gan ninh mbuo sienx naaic, yie se mv muangx waac nyei nyungc waac. Naaic benx nduqc jiex waac dongh ndau yie haiz hnyouv mun. Haaix jaax ninh mv zeiz gorngv paengx paengx nyei hemx yie, mv baac ninh gorngv nyei waac naaic manc-manc gorngv, mv baac yie haiz mun gorngv haaix jangx caeqv yie, haaix jangx yie mv duqv muangx ninh waac. Mv baac yietc diuc yie hiuv gorngv yie sienx nyei, yie sienx Ziouv Yesu naaic za'gengh benx zien leiz liuz, hnangv gorngv yie oix bun nyei, se gorngv yie oix bun nyei die horpc hnyouv liuz yie guangc sienx fim hnangv naaic naaic, yie yaac hnamv daaih gorngv, nqa'haav hingv hnangv naaic nyei, yie mv maaih lamh hnamv gorngv nyei domh mienh fai yie nyei hmuangv doic aengx haih daaih sienx Ziouv aqv. Se gorngv yie guangc sienx fim weic oix bun nyei die horpc hnyouv hnangv nyungc naaic, haaix jangx yie japv maaih lamh hnamv bun ninh mbuo mv haih maaih qangx haiz zipv Ziouv nyungc waac. Liuz hnangv naaic yie hiuv gorngv Ziouv Tin-Hungh beu jienv yie nyei liuz ninh bun yie maaih Singx Lingh hipv qaqv yie fai tengx jienv yie, orn hnyouv yie. Mv gunv gorngv yie hnyouv mun mv baac yie hiuv gorngv yie mun yietc zanc mv baac Tin-Hungh aengx haih dorh ninh mbuo manc-manc daaih nqa'haav hingv sienx nyei. Hnangv naaic yie se naaic ngaengc jienv sienx Ziouv Tin-Hungh taux ih zanc. Mv gunv gorngv ninh mbuo mv gaengh sienx mv baac yie hiuv gorngv ninh mbuo buatc yie nyei maengc, ninh mbuo hiuv gorngv yie za'gengh sienx longx Ziouv. Gorngv mienh waac mv hiuv duqv gorngv duqv nqaengc nyei fai mv baac mungh mungh longx longx nyei gorngv. Mv baac laengz zingh yietc zungv tengx jienv muangx. Laengz zingh. Laengz zingh muoz Taetv oc, muoz Taetv, bun ninh gauh faatv deix. Laengz zingh muoz nyei sienx fim yaac laengz zingh muoz nyei zingh ginx. Liuz aengx tov naaic yietc joux muoz hnangv lorqc, se gorngv jiex daaih camv deix nyei, mv baac yie mbuo mv gaengh hiuv muoz nyei, muoz duqv ziex hnyangx nyei. Yie duqv 36 hnyangx aqv oc. Ih zanc yie mbuo mv bung 36 hnyangx nor se, 36 hnyangx nor se benx sieqv dorn oc. Haiz nyaiv nyei maaih deix ninh mbuo gorngv heuc mienh lunx mienh mv baac yie zien naaiv hnangv gorngv naaic liuz hnyangx-jeiv naaiv yie gox aqv oc. Laengz zingh mv gox lorqc. Liuz laengz zingh ih muonz dongh muoz nyei zingh ginx taan taux bun yie mbuo camv mienh. Liuz yaac hiuv duqv gorngv muoz nyei biauv nyuoz se maaih camv laanh nyei buo muoz caux diex maac, mv baac kungx maaih muoz kanh sienx Ziouv. Tov yietc zungv dongh muangx dienx taaih, duqv mangc dienx taaih liuz juangc jienv daux gaux weic naaiv muoz Taetv Zingh oc, caux ninh biauv zong hmuangv doic buo muoz caux diex maac mv gaengh sienx Ziouv kungx maaih ninh liuz ganh. Liuz yie hnamv jienv oix haic dongh muoz nyei diex maac ih muonz duqv muangx dongh wuov muoz taan cuotv nyei, dongh yietc zungv yiem hnyouv oix gorngv mbuo diex maac yaac maaih deix yiem naaic nyei. Liuz oix haic dongh muoz ganh nyei diex maac duqv muangx haic liuz, hnamv daaih Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem wuov diex maa nyei hnyouv, diex maa haih hiuv haih mengh baeqc taux zien leiz nyei jauv yaac gorngv hnyouv daaih sienx Ziouv Tin-Hungh. Liuz tov mbuo maiv dungx la'kuqv nyei, zanc-zanc juangc jienv daux gaux weic naaiv muoz Taetv oc. Liuz aengx yie mbuo bung maaih deix mienh gorngv sienx Yesu nyei mienh naaic ninh mbuo guangc domh mienh, ninh mbuo mv muangx domh mienh nyei waac oc. Mv baac yiem yie nyei zingh ginx gorngv naaic, yie mv muangx aa die mbuo nyei waac dongh ndau yie mv guangc Ziouv naaic, mv zeiz gorngv yie mv muangx waac, weic zuqc yie hnamv ninh mbuo, yie hiuv gorngv zien leiz ninh benx, Yesu za'gengh benx zien leiz. Hnangv naaic weic zuqc yie hnamv ninh mbuo, yie cingx daaih mv haih guangc sienx fim. Hnangv naaic, hnamv gorngv maaih hnoi Tin-Hungh haih tengx aengx gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo mv zeiz guangc domh mienh oc. Mv zeiz gorngv mbuo mv zipv ong-taaix liuz mbuo guangc domh mienh, guangc ong-taaix, mv zeiz oc. Mv baac dongh ndau mbuo sienx longx Ziouv naaic, mbuo yaac aengx Tin-Hungh nyei hnamv, Ziouv Yesu nyei hnamv taux mbuo nyei domh mienh, taux mbuo nyei hmuangv doic. Hnangv naaic yie hnamv gorngv yie nyei hmuangv doic ninh mbuo haih buatc Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv yiem yie nyei maengc aengx cuotv taux yie nyei hmuangv doic. Liuz aengx caux Giduc mienh mv baac fih hnangv oc. Mbuo sienx liuz Ziouv, mbuo mv zeiz gorngv mbuo guangc domh mienh, mv baac mbuo aengx gauh yietc fatv aengx Tin-Hungh nyei hnamv taux mbuo nyei muoz-doic, dongh ndau ninh mbuo mv gaengh sienx Ziouv wuov camv jienv faaux oc. Laengz zingh, laengz zingh Ziouv, goux jienv muoz ganh hnangv sienx Ziouv mv baac zangv duqv buonv sienx fim. Ih muonz yaac maaih kuv zingh ginx daaih taan bun yie mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv muangx. Maaih dauh fin-saeng ninh gorngv, sienx Ziouv mv taaih diex maac, mv zaangc diex maac, mv zaangc ong-gux. Naaiv ninh dauh ninh gorngv, zeiz nyei, yie mbuo mv zaangc ong-gux, mv baac yie mbuo zaangc ong-gux nyei ong-gux ong-gux, daaih zaangc jienv mingh gorn jiex se Tin-Hungh nor. Laengz zingh jienv nor ziouc mbuo juangc jienv muangx yietc kang gouv dongh wuov Wuonh Sen mbenc daaih gorngv taux dongh ninh yiem seix zaangc yiem yaangh nyei jauv yaac tengx zuqc mbuo camv nyei. Liuz mbuo muangx liuz naaiv mbuo bieqc juangc jienv muangx Ging-Sou oc. Liuz nor ziouc tov Ziouv nyei bou Kaiv Fuqv Fin-Saeng bun naaiv kang video cuotv daaih bun lomh nzoih juangc jienv duqv muangx duqv haiz. Orv, fin-saeng aac, ndau wuov video naaiv benx zuqc, mv zeiz benx ndau wuov ninh nyei dingh ginx benx dingh gouv mv baac weic zuqc ndau wuov ih hui duqv gorngv yie mbuo nyei yietc dauh youz oc, yie mbuo hnamv haic yietc dauh youz, mbuo muonz caux yie mbuo cuotv yiem naaiv dienx taaih nyei oc, mv zeiz gorngv mbuo muonz, leiz-baaix nyeic nor caux cuotv dienx taaih nyei, mv baac ih muonz ninh mv haih duqv cuotv weic zuqc ninh duqv dauh dorn, za'gengh yie mbuo haih longc hnyouv haic, ninh duqv kuv loc duqv dauh dorn, duqv a'hnoi fai fin-saeng, a'hnoi fai? A'hnoi mingh ndiev ndie-sai biauv yungz duqv dauh dorn nor, ninh nqaapv duqv deix fangx nangh daaih. Naaiv ih muonz ninh mv daaih, mv baac yie mbuo jangx taux ninh nor, yie mbuo tov bungx ninh nyei ndau wuov, ninh nyei fangx nangh oc, dongh caux ninh sieqv dorn mingh ndiev ndie-sai biauv. Naaiv mbuo buatc Giduc mienh nyei hnamv nyei hmuangv doic nor, za'gengh buatc hnangv nor zoux mv deix sic naaiv haiz orn hnyouv nyei. Liuz bun mbuo mienh muoz duqv muangx, duqv caux jienv mangc oc, mangc dien. Oc, se haiz longx hnyouv oc, haiz longx hnyouv caux meih duqv dauh dorn za'gengh buatc nzueic yaac ziangh duqv longx haic oc. Hiuv duqv nor meih Wuonh Sen aac, meih benx siang-dae oc, mv duqv gorngv duqv siang-fu'jueiv, duqv benx siang-dae. Zingh laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor bun ziangh hoc ndau wuov bun doh fin-saeng oc, bun doh fin-saeng. Laengz zingh muonz mbuo duqv maaih biangh biouv oc, duqv haiz zingh ginx, duqv daux gaux, duqv baaux nzung ceng Ziouv, duqv haiz gu'nguaaz siqv, gu'nguaaz siqv nyei qiex nyiemv, bun mbuo ih muonz cuotv daaih haaix nyungc qiex duqv haiz. Liuz Wuonh Sen aac, meih 20 deix hnyangx meih cingx duqv cuotv dienx taaih. Meih nyei dorn duqv daaih yietc hnoi hnangv duqv cuotv dienx taaih mi'aqv. Meih duqv muangx naaiv dienx taaih nor, meih laengz zingh Tin-Hungh oc. Liuz mbuo taux nor ziouc mbuo maaih Ziouv nyei waac zoux gorn-ndoqv yiem ih muonz oc. Ih hnoi ziouc tov juix ziangh hoc yiem Ziouv nyei bou, naaiv Guei Sen fin-saeng dorh Ziouv nyei waac ih muonz daaih orn hnyouv taux mbuo. Tov juix ziangh hoc yiem Ziouv nyei bou Guei Sen fin-saeng oc. Cuotv yietv yietc zungv mienh muoz-doic oc, hlo faix gox lunx maiv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv. Deix jeiv nyei zorqv yietv taux mbuo dauh dauh mienh lunx mienh yiem Janx-Zei Guoqv nyei mienh caux wuov Taiv-Guoqv, Meiv-Guoqv, Zong-Guoqv, mv hiuv duqv aengx maaih yiem haaix norm guoqv mv hiuv oc. Caux mbuo dauh dauh mienh muoz-doic oc. Mienh muoz-doic, meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie mbuo yiem naaiv Janx-Zei Guoqv nor, yie mbuo yiem longx nyei. Liuz ih muonz aengx duqv juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac yiem naaiv dienx taaih oc. Laengz zingh Ziouv nyei en dorh jienv mbuo maaih baengh orn nyei, duqv Ziouv nyei qiex tauv, duqv Ziouv ceix bun maaih maengc ziangh. Hnangv naaic ih muonz mbuo cingx aengx duqv daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Yie haiz longx hnyouv haic weic duqv maaih buonc duqv dorh Ziouv nyei waac daaih orn hnyouv mienh lunx mienh, yaac caux jienv mienh lunx mienh hoqc taux Ziouv nyei waac oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo jangx duqv nyei fai? Dongh ndaangc wuov norm leiz-baaix mbuo duqv haiz wuonh doqc fin-saeng dorh mbuo hoqc jiex daaih nyei yiem wuov Lomaa Sou 12 zaang oc, gorngv taux Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo, hnangv naaic mbuo oix zuqc zorqv mbuo ganh fungx bun Tin-Hungh. Liuz aqv, ih muonz mbuo aengx juangc jienv hoqc borqv jienv naaiv mingh oc, se gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Liuz muonz mbuo hoqc nyei hoc-dauh se Tin-Hungh nyei mouz deic zeix baamh mienh oc. Ging-Sou yiem wuov Ye^le^mi Sou da'1 zaang mingh taux da'8 yiemc oc, caux wuov I^saa^yaa Sou 43 zaang da'7 yiemc. Tov aengx gorngv yietc zuqc nor, Ye^le^mi Sou da'1 zaang da'1 mingh taux da'8 yiemc, caux yiem I^saa^yaa Sou 43 zaang da'7 yiemc oc. Se gorngv mbuo mienh lunx mienh, mbuo maaih mbuo nyei Ging-Sou, maiv gunv mv maaih nor mbuo haih juangc jienv muangx yaac duqv nyei. Hnangv naaic yie tov doqc Ziouv nyei waac. Ye^le^mi Sou da'1 zaang da'1 mingh taux da'8 yiemc. Naaiv se Ye^le^mi nyei waac. Ye^le^mi se Mben^yaa^min Deic, Aa^naa^ndotv Mungv nyei yietc dauh sai mienh, Hin^ki^yaa nyei dorn, yiem Yu^ndaa nyei hungh, Aamon caux Aamon nyei dorn, Yo^si^yaa, zoux hungh 13 hnyangx wuov hnyangx, Ye^le^mi duqv zipv Ziouv nyei waac. Ninh yaac duqv zipv doix Yu^ndaa nyei hungh, Yo^si^yaa nyei dorn, Ye^ho^yaa^kim, gunv nyei ziangh hoc, taux Yu^ndaa nyei hungh, Yo^si^yaa nyei dorn, Se^nde^ki^yaa, zoux hungh 11 wuov hnyangx, jomc taux hmz hlaax, Ye^lu^saa^lem Mienh zuqc guaatv mingh nyei ziangh hoc. Yie duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, Yie maiv gaengh zeix meih daaih yiem maa nyei ga'sie wuov zanc, yie hiuv duqv meih. Meih maiv gaengh cuotv seix, yie yaac ginv ziangx meih. Yie paaiv meih douc waac bun maanc guoqv mienh. Yie gorngv, Ziouv Tin-Hungh aac, yie maiv hiuv duqv hnangv haaix nor gorngv, weic zuqc yie se hnyangx-jeiv lunx nyei. Mv baac Ziouv gorngv mbuox yie, Meih maiv dungx gorngv yie hnyangx-jeiv lunx, weic zuqc yie paaiv meih mingh lorz haaix dauh, meih oix zuqc mingh aqv. Yie hanc meih gorngv haaix nyungc, meih oix zuqc gorngv aqv. Meih maiv dungx gamh nziex ninh mbuo, weic zuqc yie caux meih yiem, oix njoux meih. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. I^saa^yaa Sou 43 zaang da'7 yiemc oc. Se da'faanh yie nyei mbuox heuc yie, heuc nyei mienh, dongh yie zeix daaih weic bun yie duqv njang-laangc, se yie nanv daaih zeix daaih nyei mienh. Ndaangc mbuo oix juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac nor, mbuo daux gaux tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh mbuo oc. O Ziouv Tin-Hungh aac, ih zanc yie mbuo oix juangc jienv hoqc meih nyei waac, liuz dorh meih nyei waac daaih orn taux yie nyei hnyouv yaac orn taux yietc zungv mienh lunx mienh nyei hnyouv. Ziouv aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh dorh yie, benx yie haih gorngv duqv meih nyei waac, gorngv duqv mengh. Liuz tov Ziouv meih ganh koi muangx nyei mienh, koi nqoi ninh mbuo nyei hnyouv, koi nqoi ninh mbuo nyei nqorngv-famv, bun ninh mbuo haih muangx duqv bieqc hnyouv. Ziouv aac, ih zanc yie juix naaiv norm ziangh hoc bun Ziouv meih dorh yie mbuo oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv meih gapv hnyouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Liuz ih muonz mbuo hoqc nyei se maaih i ginc oc. Da'yietv se mbuo buatc Ziouv Tin-Hungh nyei mouz deic fai Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix bun Ye^le^mi oc. Liuz da'nyeic Se Ziouv Tin-Hungh nyei mouz deic zoux baamh mienh se bun Ziouv duqv zipv njang-laangc oc. Ndaangc mbuo oix bieqc hoqc yiem da'yietv ginc nor, yie maaih deix waac naaic bun taux mbuo mienh lunx mienh. Da'yietv joux waac naaic se hnangv naaiv: Meih mbuo maaih qangx fai maaih ziangh hoc hnamv taux meih mbuo ganh nyei maengc nyei fai? Da'nyeic joux, meih mbuo duqv hnamv taux weic haaix diuc Ziouv Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih yiem naaiv baamh gen fai aqv? Meih hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh zeix meih daaih zoux haaix nyungc nyei fai? Da'faam joux waac naaic se, weic haaix diuc maaih camv mienh buoqc ganh nyei maengc maiv maaih jaax-zinh? Da'feix, se gorngv meih hiuv duqv Ziouv nyei za'eix bun taux meih nyei maengc nor, meih hnangv haaix nor ziangh? Hnangv naaic mbuo juangc jienv mangc yiem da'yietv ginc oc. Ziouv Tin-Hungh maaih za'eix bun Ye^le^mi oc. Mbuo hiuv duqv gorngv Ye^le^mi se benx Hin^ki^yaa sai mienh nyei dorn. Mbuo buatc yiem wuov da'yietv yiemc oc, ei Yiutai Mienh bouh tong nyei leiz-nyeic nor, ninh oix zuqc zoux sai mienh. Mv baac Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix heuc ninh mingh zoux douc waac mienh. Yiem wuov da'feix mingh taux da'hmz yiemc oc. Ziouv maaih za'eix bun ziangx Ye^le^mi nyei maengc. Ninh gorngv mbuox Ye^le^mi, Yie maiv gaengh zeix meih daaih yiem maa nyei ga'sie wuov zanc, yie hiuv duqv meih. Meih maiv gaengh cuotv seix, yie yaac ginv ziangx meih. Yie paaiv meih douc waac bun maanc guoqv mienh. O, mbuo buatc mbuoqc horngh gau, Ziouv hiuv nzengc nyungc-nyungc. Ninh hiuv duqv Ye^le^mi, maiv gunv Ye^le^mi corc maiv gaengh maaih yiem ga'sie, maiv gaengh maaih yiem maa nyei ga'sie, Ziouv zungv hiuv nzengc mi'aqv. Maiv daan Ziouv kungx hiuv hnangv, mv baac Ziouv zungv maaih za'eix ziangx bun Ye^le^mi. Ziouv ginv Ye^le^mi, paaiv ninh mingh douc waac bun maanc guoqv mienh. Hnangv naaic mbuo buatc Ziouv Tin-Hungh maaih ziangx za'eix bun Ye^le^mi. Weic hnangv naaic, Ziouv Tin-Hungh yaac maaih za'eix, maaih ziangx za'eix bun taux mbuo dauh dauh mienh lunx mienh nyei maengc. Maiv gunv mbuo maiv gaengh maaih yiem maa nyei ga'sie, ndaangc mbuo cuotv seix yiem naaiv baamh gen, Ziouv zungv maaih ziangx za'eix yiem mbuo nyei maengc mi'aqv. Gorngv taux Ziouv nyei za'eix nor, yie oix gorngv taux deix yie nyei maengc. Corc lunx nyei ziangh hoc nor, yie hnamv taux yie ganh nyei maengc. Yie hnamv hnangv naaiv, maiv hiuv duqv maaih deix mienh lunx hnamv hnangv yie nyei fai. Yie hnamv, yie haiz hnamv maiv cuotv weic haaix diuc Ziouv zeix yie daaih. Zeix yie daaih yiem naaiv baamh gen zoux haaix nyungc ni? Weic zuqc wuov zanc yie maaih ziangh hoc hnamv yaac haiz yie ganh nyei maengc naaic maiv maaih jaax-zinh. Yie haiz hnyouv huaang-huaang kungx-kungx wuov hnangv. Yie mangc buatc mienh cuotv seix hlo daaih mingh doqc sou, liuz mingh zoux gong dorng jaa, liuz hnangv haaix, gox daaih nor yietc zungv daic nzengc mi'aqv. Mv maaih haaix dorh duqv haaix nyungc mingh. Guangc nzengc nyungc-nyungc. Liuz yie buatc doix-doix mienh, zanc-zanc mienh ziangh buatc hnangv naaic hnangv, maiv maaih haaix dauh mv zuqc daic. Naaiv se benx dauh dauh nyei maengc. Wuov nyungc weic haaix diuc hnangv naaic? Saa^lo^morn Hungh, ninh se benx yietc dauh hungh, maaih cong-mengh jiex yaac butv zoih jiex yiem wuov gitv lungh ndiev. Ninh duqv fiev gorngv seix zaangc sou, gorngv taux baamh mienh nyei maengc maiv gunv hnangv haaix yaac baac, setv mueiz kungx buatc kungx-morngh hnangv, eix leiz se maiv buatc maaih haaix nyungc, maiv maaih haaix nyungc jaax-zinh. Nyungc-nyungc kungx kungx-morngh hnangv. Se gorngv maiv ei Ziouv nyei za'eix bun taux mbuo nyei maengc, nqa'haav jiex gorngv seix zaangc nyei sou, ninh gorngv, ih zanc gorngv setv mueiz waac oix zuqc gamh nziex taaih Tin-Hungh, ei jienv ninh nyei leiz-latc zoux. Naaiv se yietc zungv baamh mienh oix zuqc zoux nyei buonc. Naaiv se yiem wuov Gorngv Seix Zaangc Sou 12 zaang 13 yiemc oc. Mienh lunx mienh aac, mbuo mingh longc jaa-sic benx hnangv mbuo longc laptop wuov orqc. Se gorngv mbuo jiez gorn mbuo longc nor, mbuo oix haih longc nor, mbuo oix zuqc doqc njaaux fai aqv, maaih buonv sou wuov oc, mbuox mbuo, ninh maaih ninh mbuo nyei za'eix bun mbuo longc naaiv deix jaa-sic. Dongh zoux cuotv jaa-sic nyei mienh fiev daaih njaaux mbuo hnangv haaix nor longc. Fih hnangv nyei, se gorngv mbuo oix hiuv duqv mbuo yiem naaiv baamh gen zoux haaix nyungc nor, zuqc lorz Ziouv Tin-Hungh, dongh zeix mbuo daaih mbuo dauh Ziouv, bun mbuo haih lorz duqv njien-youh, lorz duqv buatc jaax-zinh ziangh yiem naaiv baamh gen. Mbuo zuqc lorz yiem Ziouv Tin-Hungh nyei Ging-Sou waac, lorz ninh nyei za'eix bun taux mbuo mouz laanh mienh nyei maengc, yaac ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux. Se gorngv haaix zanc mbuo lorz buatc Ziouv nyei za'eix yiem mbuo nyei maengc nor, maiv gunv mbuo zoux haaix nyungc sic, mbuo yaac maiv zuqc ndortv hnyouv jiex ndaangc, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv maaih za'eix yiem mbuo nyei maengc. Wuov nyungc, Ziouv Tin-Hungh kungx zeix mbuo daaih maaih longx haic nyei za'eix bun taux mbuo nyei maengc hnangv fai? Maiv daan mbuoqc naaiv hnangv, Ziouv zeix mbuo daaih weic bun ninh duqv zipv njang-laangc. Da'nyeic ginc mbuo juangc jienv mangc oc. Ziouv zeix mbuo daaih weic bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Naaiv yiem I^saa^yaa Sou 43 zaang da'7 yiemc hnangv naaiv gorngv, Se da'faanh yie nyei mbuox heuc nyei mienh, dongh yie zeix daaih weic bun yie duqv njang-laangc, se yie nanv daaih zeix daaih nyei mienh. Ging-Sou gorngv mengh mengh nyei bun mbuo hiuv duqv gorngv, Ziouv nyei za'eix zeix baamh mienh daaih weic bun ninh duqv zipv njang-laangc. Naaiv se benx Ziouv nyei mouz deic zeix mbuo baamh mienh daaih. Maaih yietc joux waac naaic aengx aqc deix bun mbuo mienh lunx mienh. Wuov nyungc bun Ziouv duqv zipv njang-laangc naaic se hnangv haaix nor? Yiem Singx Nzung Sou 100 da'2 yiemc mingh taux da'3 yiemc, heuc mbuo zuqc ceng Ziouv mv baac njien-youh nyei ceng Ziouv. Lungh ndiev zuangx mienh aac, oix zuqc njien-youh nyei heuc jienv ceng Ziouv. Oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv. Oix zuqc baaux jienv nzung daaih yiem ninh nyei nza'hmien. Oix zuqc hiuv duqv Ziouv se Tin-Hungh, se dongh ninh zeix mbuo daaih, mbuo yaac benx ninh nyei. Mbuo benx ninh nyei baeqc fingx, ninh nyei miev-ciangv nyei ba'gi yungh. Oix zuqc dorc zieqc jienv, oix zuqc dorc zieqc jienv bieqc ninh nyei singx dinc nyei laatc gaengh, ceng jienv bieqc laatc gu'nyuoz. Oix zuqc dorc zieqc ninh, ceng ninh nyei mengh, weic zuqc Ziouv za'gengh longx haic. Ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ninh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv taux maanc gouv maanc doic. Mbuo buatc longc jienv jiex yiem ceng Ziouv nyei jauv nor, ndaangc jiex mbuo ganh oix zuqc zieqv duqv Ziouv se benx dongh zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv, yaac dongh zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv. Se gorngv mbuo zieqv maiv duqv Ziouv se dongh haaix dauh nor, mbuo mingh ceng Ziouv, mbuo yaac haiz maiv maaih njien-youh, haiz hnyouv kungx-kungx, maiv maaih baengh orn. Mingh ceng Ziouv nor, benx leiz hnangv. Oix mingh yaac duqv, mv mingh yaac duqv, mv benx haaix nyungc. Yie haiz maaih deix mienh lunx ninh mbuo naaic ganh dauh gorngv, Ih hnoi meih mingh zoux leiz-baaix nyei fai? Meih mbuo hnangv haaix nor hnamv mingh zoux leiz-baaix hnangv fai? Se gorngv bieqc hnyouv hnangv naaiv nor, mingh haiz hnyouv kouv kouv nyei, haih hnangv doix benx aapv jienv mingh. Se gorngv mingh nor yaac buatc dauh dauh mingh nor, nziex mienh gorngv mbuo, mbuo haiz nyaiv. Mv baac bieqc hnyouv gorngv leiz-baaix hnoi mingh gapv zunv buoqc zaangc ceng Ziouv. Mbuo buoqc zaangc ceng taaih Ziouv fai bun Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc, yaac yiem mbuo nyei maengc ziangh yiem naaiv seix zaangc. Yiem mbuo ndorm muonz caux Ziouv jiu tong, caux yiem mbuo ziepc zuoqv nyei fu-sux ninh, hnangv yiem Da'yietv Saa^mu^en Sou 12 zaang da'4 yiemc gorngv, Meih mbuo oix zuqc taaih Ziouv, longc nzengc hnyouv ziepc zuoqv nyei fu-sux ninh, oix zuqc jangx jienv ninh weic mbuo zoux hlo haic nyei sic. Caux yiem wuov Yo^han Sou 17 zaang 4 yiemc gorngv, mbuo yaac buatc Ziouv Yesu ninh ganh gorngv, Yie yiem naaiv baamh gen taaih Die, weic zuqc yie zoux ziangx Die paaiv yie zoux nyei gong. Mbuo aengx daaux nqaang nzangc yietc nzunc oc, gorngv taux Saa^lo^morn Hungh nyei maengc. Ninh maaih nzengc nyungc-nyungc, maaih nzoih nzengc. Lunc nyei ziangh hoc ninh kungx ei ninh nyei hnyouv hanc zoux. Ninh longc 700 dauh hungh sieqv zoux auv, yaac maaih 300 dauh jaav-zeih auv. Mv baac taux gox nyei ziangh hoc, ninh gorngv setv mueiz waac hnangv naaiv. Naaiv deix yietc zungv sic haiz liuz aqv. Ih zanc gorngv setv mueiz waac oix zuqc gamh nziex taaih Tin-Hungh, ei jienv ninh nyei leiz-latc zoux. Naaiv se yietc zungv baamh mienh oix zuqc zoux nyei buonc. Weic zuqc baamh mienh zoux nyei yietc zungv sic, liemh bingx jienv nyei sic, maiv gunv longx fai ciouv, Tin-Hungh oix siemv nzengc. Hnangv naaic mbuo buatc Saa^lo^morn Hungh ninh kuinx yaac bun mbuo hiuv duqv gorngv, ziangh maaih jaax-zinh yiem naaiv baamh gen se taaih Ziouv, buoqc zaangc caux ei jienv ninh nyei waac zoux, liuz bun Ziouv nyei mbuox duqv zipv njang-laangc. Mbuo yiem zuiz nyei buoz-ndiev laaix zuiz zoux bun mbuo baamh mienh leih Tin-Hungh nyei njang-laangc go, yaac zoux bun mbuo maiv haih zoux duqv bun Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Mv baac laengz zingh Ziouv Yesu Giduc, ninh laengz daic njiec naaiv baamh gen, ninh laengz daic yiem ziepc nzaangc jaax liuz nangh daaih bun mbuo maaih dorngx hnamv. Ninh njoux mbuo leih ndutv zuiz liuz bun mbuo duqv leiz caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong. Se yangh mbuo daux gaux ndorm muonz wuov nyei jauv oc. Mbuo nyei zuiz duqv guangc liuz hnangv naaic, maiv maaih zuiz nqaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh aqv. Hnangv yiem Ging-Sou waac, yiem wuov Lomaa Sou 3 zaang 23 yiemc caux 24 yiemc fiev jienv gorngv, weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en, longc Giduc Yesu zuoqc mienh nzuonx ziouc bun mienh caux ninh horpc hnyouv daaih. Se gorngv mbuo gauh hiuv duqv Ziouv camv, mbuo gauh jaa hnamv ninh, mbuo ziouc hiuv duqv mbuo se dongh haaix dauh caux Ziouv nyei za'eix bun mbuo se haaix nyungc. Mbuo duqv Ziouv Tin-Hungh zeix mbuo daaih weic bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Ziouv maaih za'eix yaac maaih mouz deic bun mbuo dauh dauh baamh mienh oc. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv naaiv deix za'eix hnangv haaix nor yaac baac, taux setv mueiz yietc zungv weic zoux bun Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Hnangv yiem wuov Cong-Mengh Sou 3 zaang 6 yiemc, caux 1 Ko^lin^to Sou 10 zaang 31 yiemc oc. Weic zuqc ziangh hoc mv maaih ndaauv liuz mbuo mingh siepv nyei oc. Setv mueiz waac jiex daaih ih muonz mbuo juangc jienv hoqc nyei se haaix nyungc? Mbuo duqv hoqc nyei hoc dauh gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nyei mouz deic zeix mbuo baamh mienh daaih. Mbuo buatc Ziouv Tin-Hungh maaih za'eix bun taux Ye^le^mi. Hnangv naaic Ziouv Tin-Hungh yaac maaih za'eix bun yie ganh yaac bun meih mbuo dauh dauh mienh lunx mienh. Da'nyeic mbuo hoqc daaih se Ziouv Tin-Hungh nyei mouz deic zeix mbuo daaih yiem naaiv baamh gen se bun Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Ziouv Tin-Hungh maaih za'eix longx haic bun mbuo dauh dauh. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo mienh lunx mienh haih zieqv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv. Ninh korv-lienh haic mbuo, maiv oix mbuo yietc laanh mienh zuqc mietc ndortv deic nyuoqc. Hnangv naaic ninh paaiv Yesu njiec naaiv baamh gen siev ninh ganh nyei maengc daic weic njoux mbuo yaac jaauv mbuo nyei zuiz-zaeqv. Tov mbuo sienx Yesu nyei mienh lunx mienh, mbuo oix zuqc ziangh puix kuv fienx, ei jienv Ziouv nyei Ging-Sou waac zoux, bun mbuo ziangh yiem naaiv baamh gen haih zoux bun Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc yangh mbuo zoux nyei sic, mbuo gorngv nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix en, ceix fuqv, ceix baengh orn bun mbuo dauh dauh oc. Aamen. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv muangx haiz Ziouv nyei waac yiem Ziouv nyei bou, Guei Sen fin-saeng oc, dorh Ziouv nyei waac yiem Ye^le^mi da'1 zaang, yiem da'1 mingh taux da'8 yiemc caux I^saa^yaa 43 zaang da'7 yiemc gorngv, bun mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei mouz deic zeix mbuo baamh mienh daaih. Da'yietv ginc se bun mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei mouz deic ninh ginv Ye^le^mi daaih se hnangv haaix nor. Liuz nyeic daaih zorqv daaih naaic taux mbuo ganh aqv. Tin-Hungh nyei mouz deic bun taux mbuo nyei maengc mouz dauh yiem naaiv baamh gen lungh ndiev se oix bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Naaiv douc Ging-Sou haiz orn hnyouv taux yie. Mbuo nziex gorngv naaic haaix nyungc mbuo maaih mienh cingx hiuv, mv baac maaih deix mbuo zungv gengh maaih, maaih dauh hiuv mbuo mi'aqv. Hnangv Ye^le^mi, Ziouv Tin-Hungh gorngv ninh maiv gaengh duqv fai maiv gaengh maaih yiem maa nyei ga'sie, Tin-Hungh zungv hiuv ndaangc ninh yaac ginv ninh daaih. Mienh muoz, se gorngv mbuo maaih dauh nernh jiex nyei Tin-Hungh hnangv naaic, mbuo haih baengh orn nyei fai? Se gorngv mbuo nyei maengc mbuo zorqv kaux dongh naaic dauh Tin-Hungh. Yie ih muonz caux mbuo lomh nzoih juangc jienv cuotv dienx taaih, mv baac aav dangh bueix njormh yie zungv hiuv haaix nyungc sic oix cuotv. Njang hnoi yie dingc jienv gong yie gorngv oix mingh haaix zoux gong, dongh ei yie nyei hnyouv dingc daaih. Mv baac yie mv zungv hiuv duqv mingh duqv fai mv duqv. Mv baac maaih dauh Tin-Hungh hiuv duqv dongh yie mv gaengh cuotv seix, yie wuonh doz mv gaengh cuotv seix caux yie ziangh nyei maengc taux haaix zanc ninh zungv hiuv nzengc. Hnangv naaic, hnangv mbuo hoqc jiex daaih da'nyeic ginc, mbuo longc mbuo nyei maengc mangc gaax mbuo yangh ei dongh naaic dauh hiuv mbuo nyei maengc, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo mingh nyei za'eix yietc zungv cong-mengh wuonh zaang ninh hiuv nzengc. Mbuo zorqv ei ninh nyei waac ziangh puix, ziangh bun ninh, ziangh bun ninh duqv njang-laangc zoux gong weic ninh fai mbuo ziangh mingh pien mingh ninh nyei za'eix caux ninh doix-dekc. Yiem Matv^taai Sou mengh mengh gorngv oc, mbuo yiem naaiv mbuo ziouc gorngv daaih cien ziex cin ziex waanc dauh zienh, mv baac cien cien maaih i dauh hnangv, se sienx Tin-Hungh mienv hnangv, se maaih i diuh jauv caux jangv fai henv hnangv, se maaih i norm dorngx mbuo mingh taux hnangv, tin-dorngh caux deic nyuoqc. Weic naaiv, tov Ziouv nyei waac ih muonz lengc jeiv nyei bun taux dongh mbuo mienh lunx mienh. Mbuo oix zuqc longc mbuo nyei maengc zoux bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Naaiv se Tin-Hungh nyei mouz deic, deic mbuo baamh ih muonz Ziouv nyei bou, Guei Sen fin-saeng orn hnyouv mbuo jiex daaih nor oc. Liuz tov mbuo, se gorngv mbuo muangx siepv deix, maaih deix mbuo mv nangc bieqc hnyouv, muangx siepv deix, maaih deix mbuo zaqc muangx mv gaengh nangc ndorqc nor, mbuo cuotv dienx taaih naaiv mbuo aengx zorqv faan nzuonx daaih, mbuo aengx muangx, liuz bun Ziouv nyei waac aengx yietc nzunc duqv bieqc mbuo nyei hnyouv, weic bun mbuo ziangh puix Ziouv Tin-Hungh, ziangh bun Ziouv mbuo njang-laangc oc. Se ih muonz Ziouv nyei waac hnangv naaic nor. Liuz ih muonz mbuo nyei ziangh hoc yaac bieqc mingh biaa buonc mi'aqv. Mv baac mv benx haaix nyungc, yie sienx gorngv mbuo camv mienh, mbuo hnyouv jangv hnyouv ndaauv nyei oix caux jienv yie mbuo. Liuz mv baac mbuo nyei ziangh hoc mv ndaauv ndongc haaix lorqc, ih hnoi ziangh hoc mbuo aengx taux ziangh hoc daux gaux weic zuangx mienh. Liuz jaax yie duqv zipv i dauh nyei, se yiem naaiv mbuo comment naaiv oc, mbuo bình luận naaiv se maaih dauh heuc Yauh Jiem. Maaih dauh heuc Yauh Jiem gorngv qiemx zuqc daux gaux weic ninh butv baengc m'zing mun liuz lov. Naaiv se Yauh Jiem. Tov Ziouv nyei bou Kaeqv Fuqv fin-saeng jangx jienv aav dangh daux gaux weic dongh naaiv dauh youz heuc Yauh Jiem oc. Liuz yie se zipv duqv dauh nyei hnangv naaic. Liuz yietc dauh ninh gorngv daux gaux weic ninh ganh hnyouv huaang nor. Liuz ninh nyei mbuox nor mbuo daaih mv hiuv, mbuo mv haih doqc. Liuz se maaih i dauh hnangv naaic, dongh wuov tov Ziouv nyei bou aengx daux gaux weic jienv dongh wuov yiem naaiv dienx taaih bun mbuo lomh nzoih juangc jienv cuotv, duqv Ziouv Tin-Hungh zoux gong, mv daan zoux gong njiec yiem mbuo hnangv, yaac zoux gong njiec yiem dongh mienh muangx mienh mangc. Liuz mbuo yaac daux gaux tov yietc zungv mienh muoz daaih oix bun luoz gapv eix daaih mbuo mangc gaax, mbuo cuotv haaix nor gauh horpc. Liuz mbuo zorqv daaih mbuo ginv mangc, mbuo daaih ginv daaih cuotv daaih bun ninh tengx duqv mienh camv, liuz bun mienh yaac hungh hec nyei juangc jienv mangc, juangc jienv orn hnyouv hnangv. Hnangv jaax yie gorngv jiez gorn daaih laanh tengx laanh diemv ziec sienx fim nyei zaang oc. Liuz laengz zingh Ziouv nyei waac yiem ih muonz. Ih hnoi ziouc daux gaux weic zuangx mienh yaac daux gaux setv mueiz. Tov juix bun Ziouv nyei bou Kaeqv Fuqv fin-saeng oc. Laengz zingh oc fin-saeng. Mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, dongh meih Ziouv nyei kuv waac daaih taux yie mbuo ih muonz. Ziouv aah, yie mbuo gengh laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc meih zeix yie mbuo baamh mienh daaih, yaac bun yie mbuo duqv maaih maengc ziangh yiem naaiv norm baamh gen. Yietc zungv se benx meih Ziouv nyei mouz deic, benx meih Ziouv nyei en, benx meih Ziouv ganh dorh, dongh yie mbuo mv gaengh duqv cuotv seix, mv hiuv duqv gorngv yiem haaix norm dorngx, meih Ziouv zungv hiuv nzengc yie mbuo nyei maengc se hnangv haaix nor. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh hiuv duqv gorngv naaiv meih Ziouv za'gengh hietv hnyouv yie mbuo, meih Ziouv za'gengh hnamv yie mbuo, korv-lienh yie mbuo, mangc dorh yie mbuo, mv bun yie mbuo piatv taux meih nyei mouz deic, mv bun yie mbuo piatv taux meih nyei hnamv dongh meih bun yie mbuo wuov, mv bun yie mbuo piatv taux meih tin-dorngh guoqv dongh meih mbenc ziangx bun yie mbuo sienx meih Ziouv nyei mienh duqv nzuonx mingh caux meih Ziouv dongh yiem wuov yietc liuz nyei baengh orn. Yie mbuo dorh zieqv meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yaac laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh maaih i buo dauh mienh muoz duqv mbuox daaih gorngv heuc yie mbuo tov daux gaux weic ninh mbuo nyei dorn, dongh wuov heuc Yauh Jiem, dongh maaih baengc hoic, daaih gorngv butv baengc da'lauh. Ziouv Tin-Hungh aac, yaac tov meih Ziouv tengx oc. Tov meih Ziouv ganh sung meih nyei hatc maaz nyei buoz huo njiec zorc ninh nyei baengc fai longc ndie-sai nyei ndie zorc fai yietc zungv yie mbuo sienx gorngv zungv qaqv se yietc zungv yiem meih Ziouv daaih. Baengc haih ndutv se yiem meih Ziouv njiec, meih Ziouv nyei en dorh. Ziouv Tin-Hungh, tov meih tengx mv daaih Yauh Jiem nyei baengc haih ndutv mingh, dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox tengx zorc ninh oc. Ziouv Tin-Hungh, dorh zieqv Ziouv Tin-Hungh. Yaac aengx jangx taux maaih dauh heuc Naix Ndaaux fai heuc yie jangx ninh mbuox aqc duqv doqc mv bieqc hnyouv, mv baac yie mbuo buatc ninh za'gengh qiemx zuqc daux gaux nyei. Ziouv Tin-Hungh, ninh fiev camv nyungc nyei. Ziouv Tin-Hungh ganh hiuv duqv ninh nyei maengc, hiuv duqv ninh nyei kouv naanc, hiuv duqv taux ninh nyei mun nyei jauv. Yaac tov meih Ziouv dorh ninh yaac fih hnangv nyei oc. Yie mbuo dorh zieqv meih, tov meih Ziouv tengx. Yaac hnangv daaih maaih ziex dauh dongh Ziouv Tin-Hungh, dongh ninh mbuo maiv duqv fiev njiec gorngv ih zanc ninh mbuo nyei maaih baengc hoic fai maaih you nzauh fai maaih naanc zingh fai maaih haaix nyungc hoic jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih mau hnyouv, bun ninh mbuo haih leih go sienx fim fai haih sienx fim haih ndortv. Tov meih Ziouv tengx dongh deix sic yietc zungv zungv buatc meih Ziouv nyei hatc maaz njiec yiem deix sic, yiem deix jangx cuotv, bun ninh jaa maaih sienx fim nitv meih Ziouv, jaa sienx fim hlo henv jienv mingh wuov douc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo duqv gorngv meih Ziouv za'gengh maaih hatc maaz tengx duqv, mv bun yie mbuo mingh lorz dieh nyungc haih tengx yie mbuo. Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo lorz meih Ziouv tengx yie mbuo. Yie mbuo duqv gorngv meih Ziouv za'gengh a'hneiv haic tengx yie mbuo nyei. Yie mbuo dorh zieqv meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo tov juix mv deix mienh muoz yietc zungv, yaac caux ninh mbuo nyei baengc nyei jauv, ninh mbuo qiemx nyei, tov meih Ziouv tengx dorh jienv yaac ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo. Yie mbuo naaiv nor daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Aamen. Wuov, fin-saeng maaih deix hingv ga'naaiv tipv nqa'haav fai? Yie nor maaih oc, saeng aac. Se gorngv fin-saeng maaih nor bun tipv. Yie buatc ndau wuov, ih muonz naaiv bieqc daaih hnangv daaih naaic maaih deix hingv ga'naaiv waac gorngv nyei mv baac ndau wuov ninh naaic maaih deix hingv waac tipv deix nqa'haav laai fai? O, fin-saeng aac, maiv haaix nyungc. Laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi buatc dorh Tanc Zingh daaih caux yie mbuo yiem naaiv benx aengx dorh youc gorngv waac longx haic, mienh waac longx haic. Dorh nyei jauv youc tengx mienh camv nyei, sienx duqv gorngv haih tengx mienh camv nyei. Dongh wuov ninh mbuo maaih hnangv dorc nyei gorngv cuotv เหมือนชีวิตของอาต่ออะ Hnangv dorc nyei maengc, dorc nyei maengc. Hnangv naaic. Sienx gorngv dorc nyei waac nor tengx duqv mienh camv nyei hnangv naaic. Aengx a'hneiv haic liuz, aengx hnamv jienv gorngv mbuo aengx yietc zungv daaih buangh yiem naaiv dienx taaih, yiem naaiv jiex mingh. Hnamv daaih mv daaih buangh naaiv dienx taaih mv baac wuov, duqv buangh yiem zingh maaiz lorqc. Naaiv maaih dauh heuc Tongx Ngaaz, norm beiv heuc Tongx Ngaaz, norm beiv ninh mv baac heuc Taenx Zingh. Naaiv ih zanc naaic gorngv heuc Taenx Zingh. Zien-zien mv zeiz heuc Aav Taenx oc. Mbuo buatc Taenx Taenx wuov nzueic haic fai mbuo heuc Aav Taenx fai. Zien-zien heuc Taetv nor oc, heuc Taetv Zingh nor. Aa maa naaiv heuc Aav Taenx lorqc. Mv baac yie haiz Aav Taenx naaic heuc duqv hnamv haic liuz laangz mienh heuc Aav Taetv, Aav Taetv. Heuc Aav Taetv, naaiv fiev heuc Taetv Zingh oc. Laengz zingh meih duqv caux yie mbuo bieqc yiem naaiv dienx taaih ih muonz naaiv, orn mienh hnyouv camv nyei. Hnamv daaih ziex daaih nyei maengc hnangv jaax naaic gorngv nor, maaih ziex daaih maengc ziex daaih buangh taux hnangv meih buangh nor. Yie hnamv daaih maaih deix mienh lunx mienh sienx Ziouv yie mbuo Taiv deic naaiv hnangv nor, ninh mbuo mienh lunx mienh lorz buatc Ziouv, sienx jienv Ziouv mv baac domh mienh maiv sienx Ziouv, za'gengh maaih hnangv naaiv nor camv aqv. Weic zuqc ninh mbuo njiec mungv, ninh mbuo duqv bieqc taux ninh mbuo leiz-baaix dorngh caux Giduc mienh jiu tong, ninh mbuo mangc buatc Giduc mienh nyei maengc se maiv hnangv dongh wuov mbuo mbong zaangc nyei maengc, mbuo mbong zaangc nyei mienh dongh maiv sienx Ziouv nyei maengc naaic se ganh nyungc haic, ganh nyungc haic. Naaiv se buatc mv fih hnangv naaiv ninh mbuo oix ginv longc dongh wuov Giduc mienh nyei maengc fai Ziouv Yesu bun daaih nyei maengc, gengh haih longc hnyouv haic. Ok, hnangv nor se hnangv se mv maaih hnyouv nor, haaix dauh maaih hnyouv tipv fai mbuo guon dienx taaih aqv. Mv maaih hnyouv, mbuo yietc zungv oc. Yaac laengz zingh ndau wuov wuov duqv fin-saeng dorh yaac guo sen fin-saeng yaac tengx jienv buatc Ging-Sou daaih, yaac caux jienv naaiv, caux jienv taepv, caux jienv bieqc naaiv. Nor se tov Tin-Hungh ceix fuqv. Dongh mbuo guon dienx taaih liuz nqa'haav mbuo gorngv deix waac oc. Mienh muoz se ih muonz jiex nzengc mbuo naaiv oc. Tov Tin-Hungh caux jienv yiem baengh orn nyei bueix njormh mv bung naaiv aengx caux huaav bung nor wuov Meiv Guoqv nor, baengh orn nyei jiez sin daaih zuqc zoux gong loh. Nor se, mbuo bye bye mienh muoz oc, mbuo bye bye. Bye.